Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן ריש צדיק ו', סעיף ג'. So נעכטן האבן מיר געלערנט וועגן וואס איז די דין אז א מענטש האט נישט קיין וויין, וואס ער זאל טון, וואס ער זאל מאכן הבדלה אויף, ער מאכן אויף שכר, אדער אנדערע חמר מדינות. היינט ווען מיר רעדן וואס וואס וועט זיין אז א מענטש האט גארנישט, רוב מאל נישט דא אזא זאך היינטיגע צייטן כמעט, אבער you never know. און נאכדעם מיר רעדן זאכן וויאזוי צו מאכן הבדלה, ווען מען דארף האלטן, וואס מען דארף האלטן די הענט וואס נישט, און די גראדע איז דא מיין איך וואס מאכן די טיסים דא. און מען דארף וויסן די הלכות, זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ג', אם אין לו יין, אויב ער האט נישט קיין וויין, ולא שכר, און נישט קיין שכר, לשם משקין, איז יש אומרים שמותר לו לאכול, ס'איז דא וואס האלטן אז ער קען עסן פאר ער מאכט הבדלה. און מען גייט רעדן אז די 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 צווייטע יש אומרים גייט האלטן נישט אזוי, און אלעס ווענדט זיך בעצם, די גמרא זאגט, די גמרא ברענגט פון אמימר אז אמימר איקלע, אמימר איז ארויף ערגעץ, ער איז געווען ערגעץ און האט נישט געהאט קיין זאך צו מאכן הבדלה. ער האט נישט געהאט, איז ער געבליבן א גאנץ מוצאי שבת ביז צופרי איז ער געווען און ער האט געהונגערט. ער איז געבליבן דארט געהונגערט, נישט גארנישט געגעסן. די שאלה וויאזוי מ'לערנט אפ די גמרא. איז די ערשטע שיטה האלט דא, די ערשטע שיטה וואס האלט אז א מענטש וואס האט נישט גארנישט איז איז מותר לו לאכול, און ער האלט אז די אמימר וואס האט נישט געגעסן ער איז נאר געווען א מחמיר אויף זיך. די צווייטע שיטה וואס גייט האלטן אז מ'דארף ווארטן, ער האלט אז די אמימר איז געווען מעיקר הלכה, מ'דארף טאקע ווארטן. יא, רש זאגט דער שלחן ערוך ריש צדיק ו' סעיף ג', ויש אומרים, שאם מצפה שיהיה לו למחר אז מארגן זאל ער האבן, איז לא יאכל עד למחר, עד למחר שיבדיל, ביז מארגן גייט מבדיל זיין. ואם אין לו אלא כוס אחד ואינו מצפה שיהיה לו למחר, מוטב שיאכל קודם שיבדיל, ויברך ברכת המזון ואחר כך יבדיל עליו. אז בעצם דא דארף מען אביסל צוריק גיין וואס מען האט געלערנט ביי הלכות ברכת הכוס אויף ברכת המזון, געהאט א מחלוקת צו ס'איז חיוב צו מאכן אויף ביים בענטשן א כוס אדער נישט. איז דא צוויי שיטות. אונז למעשה נעמען אן אז מען דארף נישט, אבער דא גייט ער זאגן גייט ער זאגן אזוי אז א מענטש גייט דארפן עסן יעצט מוצאי שבת זייער הונגעריג, און ער גייט דארפן בענטשן אויף א כוס, און ער האט נאר איין כוס, זאגט ער בענטש איז איז עס, בענטש, און נוץ די כוס פאר ביידע, סיי ברכת המזון און סיי אויף הבדלה שפעטער. ס'איז זייער א גרויסע חידוש, און דאס טאקע פארשטייט זיך נאר אויב מ'האלט אז מ'דארף טאקע בענטשן אויף א כוס, אבער אויב איך האלט מ'דארף נישט און אזוי טוען אונז, איז you just make הבדלה right away, דאס גייט ער מסביר זיין. ואם אין לו כוס אחד, ואינו מצפה שיהיה לו למחר, איז מוטב שיאכל קודם שיבדיל, יברך ברכת המזון ואחר כך יבדיל עליו, ממה שיברך ברכת המזון בלא כוס. לדברי האומרים, די ברכת המזון טעונה כוס, לויט דער וואס האלט אז אז א ברכת המזון דארף האבן א כוס, לדברי האומרים, דאינה טעונה כוס, דער וואס האלטן ס'פעלט נישט אויס קיין כוס, לא יאכל עד שיבדיל, זאל נישט עסן ביז ער מאכט הבדלה, און לכאורה דאס דאס דארף מען אונז טון, ואם אין שכוס זה לא היה בו אלא רביעית בצמצום. ס'איז נאר געווען פונקט א רביעית, און די second דו נוצט עס אויס שוין פאר איינע פון די זאכן, אדער פאר הבדלה אדער פאר ברכת המזון, you're over. וכבר היה מזוג כדינו, האסט שוין צוגעלייגט די מערסטע וואסער וואס קען זיין. שאם היו מסיעים בו מים יותר לא היה ראוי לשתיה. שאם לא כן לדברי הכל מבדיל תחילה. אויב נישט, וואלסטו געדארפט מאכן הבדלה ערשט, טרינק אביסל, דאס גייט דאס איז די דין אז מ'האט געזאגט אז מ'דארף טרינקען א מלא לוגמיו, מלא לוגמיו מיינט א אנגעפילטע איין זייט פון די באק, דאס איז בערך one and half ounces נעמט מען אן, שותה ממנו מעט ומוסיף עליו להשלימו לרביעית קען ער צולייגן אדער אביסל וויין אדער אביסל וואסער, מברך אויף ברכת המזון, אבער אויב ס'איז שוין, איך ווייס, he has light grape juice let's say, ער האט שוין צו סאך אויסגעמישט, קען ער שוין גארנישט טון. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט ו, ולא שכר, ער האט נישט קיין שכר, אם אין לו יין און נישט קיין שכר, ושאר משקין, זאגט ער אזוי, והוא הדין, אם יש לו שכר אלא שאינו חמר מדינה, ער קען עס נישט נוצן ווייל ס'הייסט נישט קיין חמר מדינה, דא טרינקט מען קיינער עס נישט טרינקט עס נישט דא, קען ער נישט טרינקען קיין ביר, שמותר לו, איז די ערשטע שיטה געזאגט אז ער קען עסן. ש מכל מקום, צריך שיתפלל תחילה ער דארף ערשט דאווענען ויאמר הבדלה בחונן הדעת, אזוי האט מען געהאט געזאגט אז אסאך האלטן אז בעצם איז מען שוין יוצא מיט דעם הבדלה. ואף על פי כן כשישיג למחר כוס חייב להבדיל כדין. א מענטש האט געמאכט האט געדאווענט, ער האט געזאגט המבדיל אתה חוננתנו ביים דאווענען, ער האט שוין געגעסן, אבער יעצט מארגן אז דו טרעפסט א כוס דארפסטו מארגן מאכן א ברכה אויף די כוס כדין, כלומר סימן ריש צדיק ט', יש רוצים לומר שיאמר עתה ברכת המבדיל בלא כוס, דא וואס זאגן אז מ'זאל יעצט זאגן די גאנצע ברכה אן א כוס, ואין להורות כן מ'זאל נישט למעשה אזוי טון, לאכול, איז געשטאנען אז מ'קען עסן. והא דאמרינן בגמרא דהמאי מעיקלא לאסרי ולא היה להם מה להבדיל, אזוי מ'האט פריער געזאגט די מעשה. די גמרא ברענגט א מעשה אז וואס זיי געווען ערגעץ נישט געהאט וואס מבדיל צו זיין, ולן בתענית עד למחר, ער איז געשלאפן געגאנגען שלאפן הונגעריגערהייט, סבילה דעה זו דמחמיר על עצמו היה געווען מחמיר. שיהיה לו למחר, איז געשטאנען דא, וואס וואס איז געשען מיט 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 מלוה מלכה, מיט חמין בשעת מוצאי שבת, ער האט נישט געטון די אלע זאכן זעט אויס, יא, מיין, ער געהאלטן ס'נישט דא קיין הבדלה, טאר מען נישט. יא. נאר די חידוש איז אויב מען האלט מען טאר נישט, איז זייער פשוט, ווייל מ'קען נישט, אבער אויב האלטסט אז מחמיר על עצמו קומט אויס ער איז מחמיר איין זאך אבער דורך דעם האט ער כאילו מיקל געווען אויף מלוה מלכה מיט חמין איך ווייס, מלוה מלכה דעטס איז זיכער. שיהיה לו למחר, איז ויש אומרים וואס זאגן אזוי אז אויב ער איז מצפה ער זאל האבן מארגן, היינו בבוקר, צופרי, אבל בערב אינו מחויב להמתין, עס הייסט א גאנצע טאג, א גאנצע טאג ס'הייסט ביז מארגן ביינאכט, דאס דארף מען שוין נישט, ואפשר אפילו יותר מחצות היום אינו מחויב להמתין, אינטערעסטינג, אז וואס אפשר אפילו א האלבע טאג דארף מען שוין נישט. לא יאכל, געשטאנען דא אזוי, די די צווייטע שיטה האלט אז טאר נישט עסן, אפילו במוצאי שבת ליום טוב, אפילו יום טוב איז איז זונטאג, איז גם כן לא יאכל אם אין לו כוס, זאל ער אויך נישט עסן אויב ער האט נישט קיין כוס, און ער ווערט אפילו האט א חיוב צו מאכן א סעודה פאר יום טוב, אפילו אזוי עסט נישט, ומאי כשאין לו פת גם כן, דא רעדט מען ער האט נישט קיין ברויט, ווייל דאם יש לו פת לא הכריח רמ ל אלא סעיף ב', דיכול להבדיל הפת, מ'האט שוין נעכטן געלערנט אין סעיף ב' אז אויב ס'קומט א יום טוב מוצאי שבת, ממילא דארף מען דאך מאכן קידוש, און קידוש קען מען יא מאכן אויף פת, קען ער שוין אריינרעכענען אין דעם הבדלה. עד למחר שיבדיל, וואס איז געשטאנען עד למחר? ער טאר נישט עסן ביז מארגן ביז ער וועט מאכן הבדלה. ויש להחמיר כסברא זו, פסק'נט די משנה ברורה דא אז מען דארף, מען זאל מחמיר זיין אזוי ווי די שיטה, אם לא באדם חלש קשה לו התענית יכול לסמוך על דעה ראשונה. אז וואס? אז מען דארף מחמיר זיין אויף די צווייטע אז מען זאל נישט גארנישט עסן ביז ער האט הבדלה. עס איז למעשה usually you can get something right? You get א ביר, orange juice, קאווע אויב נישט, whatever, you go out buy, usually you can find something. אבער אויב נישט איז ער אין א שטיקל פראבלעם. און עס שטייט אז ער דארף מחמיר זיין, אבער ביז ווען? דאס איז לכאורה אזוי ווי ס'שטייט, נאר אויב ער מיינט אז מארגן גייט ער האבן. און און אויך נישט ביז ביינאכט פארשטייט זיך, און אפשר ביז חצות איז שוין easy also. ואינו מצפה, און ער טראכט נישט ער גייט האבן מארגן ביר, anything, אבל אם מצפה שיהיה לו למחר עוד כוס, איז יבדיל עכשיו על כוס זה, ובאכילה ימתין עד למחר כדי שיברך על הכוס. יא, ס'הייסט ער מיינט ער גייט נישט האבן, ער האט נאר איין כוס און ער מיינט ער גייט נישט האבן מארגן אויך נישט, איז אויף דעם זאגט ער אז אויב ער מיינט ער גייט יא האבן, איז יבדיל עכשיו, מאך יעצט הבדלה על כוס זה, באכילה ימתין עד למחר, און ביי עסן ווארט ביז מארגן כדי שיברך על הכוס. למאן דאמר ברכת המזון טעונה כוס, מיהו, המגן אברהם בר' שמעון קפ"ב, חולק על זה, דבשל כוס ברכת המזון שלא יהיה לו, אינו מחויב למנוע עצמו לאכול. יא, אונז האבן שוין טאקע אזוי נעמט מען אן, און אזוי טוהן רוב מענטשן, אז מ'טאקע מ'מאכט נישט רוב מאל אפילו מ'האט א גאר אסאך מאל אינמיטן וואך זיכער נישט, אז די עולם מאכט נישט, אויב אפילו מען האט א כוס מאכט מען נישט, אפילו מען האט וויין, איז אסאך אויל איז אסאך פון די וועלט מאכט נישט ברכת המזון אויף א כוס, אוודאי דארף ער נישט ווארטן. ושותה ממנו מיד איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז נישט פונקטליך, אויב ער האט אביסל מער, ס'הייסט ער קען צולייגן אביסל וואסער אדער אביסל וויין, קען ער טרינקט ער אביסל, און נאכדעם לייגט ער צו, ווי סאך דארף ער טרינקען, ושותה ממנו מעט, היינו כמלוא לוגמיו, וואס דאס איז איין א זייט פון א באק, אזוי האט מען געזאגט דאס איז בערך one and a half ounces, אפשר one point six, ווייס one point four, whatever, ערגעץ דארט. ומוסיף עליו, ער לייגט צו שפעטער, היינו שימזגנו במים, ער מישט אויס מיט וואסער, okay. דאס איז האפט מען טאקע אז קיינער וועט נישט צוקומען ever צו אזא שאלה, הא? וואס אייביג רעדסטו? יא, אבער דא דארף מען דאס נישט טון, די עיקר ווארט איז ביי שבת די ערשטע צוויי, איז דא אמאל אברהם מיין איך וואס ברענגט פון א, כ'מיין שער כוונות מיין איך ברענגט ער עס, אז א מענטש זאל זיכער מאכן צו זיין שיריים פאר די נעקסטע סעודה, עפעס אזא ענין איז דא, so וועגן דעם לייגן, ס'איז צוויי זאכן, ערשט גיסט זיך אריין, גיסט מען אריין פון די bottle צו די צו די בעכער כדי זיי מאכן אויס פגום, און איינמאל ס'איז אויס פגום גיס איך אביסל צוריק כאילו איך לאז שיריים. כ'מיין אז לויט דעם, right, ס'זאל בלייבן עפעס, כ'מיין ס'איז עפעס צוצוקומען בעצם איז די עיקר. ניין. פארדעם איז דאס לייגן פאר איך גיס אריין בכלל לייגן זיי אריין די bottle יא וועגן טאקע די פאר די cause די יא. איז בעצם איז גערעכט אז די ווארט איז צוצוקומען צו הבדלה זאל זיין א שריים פון אלע פריערדיגע זאכן, ס'הייסט הבדלה מאכט מען אלעס צוזאמען, און איך האב שוין געזען מענטשן וואס האבן מחמיר געווען that if they use more, they open up more than one bottle אויף שבת, גיסן זיי אריין פון די ערשטע bottle צו די צווייטע bottle ווייל ס'זאל טאקע זאל בלייבן די כלי שריים. טרינקען אויס די גאנצע bottle. טוט נעמען אביסל מער. איינער האט געפרעגט אמאל אויף די information האט ער געזאגט וועלכע משפחה, what type of משפחה, די וואס לאזן טרינקען grape juice און די וואס לאזן נישט. okay, ד' מי שאין ידו משגת, אויב איינער וואס ער קען נישט לקנות יין לקידוש ולהבדלה, ער האט נישט קיין געלט פאר ביידע, יקנה להבדלה משום קידוש דבקידוש אפשר בפת, ער קען מאכן קידוש אויף ברויט, ס'איז אפילו אוודאי קידוש אסאך חשוב'ער, אבער ער קען עס יוצא זיין מיט פת, אבער הבדלה וועסטו נישט קענען. אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ה, דין זה מובא גם כן לעיל, בסימן רש עיין א' סעיף י א דרך אגב, ועיין שם משנה ברורה סעיף קטן נ ו, און פארשטייט זיך דאס רעדט מען אז ער האט נישט קיין ביר, ווייל אויב ער האט ביר דארף ער לכאורה נוצן ביר פאר הבדלה, אבער ער רעדט ער האט נישט קיין any אנדערע זאך, האט איין כוס וויין און that's it, הא? יא, אני אנדערע חממי יא גערעכט. היי, אם אין ידו משגת לקנות שמן לנר חנוכה, אה! ער האט נישט קיין געלט פאר נר חנוכה ויין להבדלה, נר חנוכה קודם. ער קען נישט, פארוואס קען ער נישט קיין נר חנוכה? זייער פשוט, because נר מצוה charges very much, אה אה, דער פונקט פונקט גוט, זייער זייער גוט, און דער וואס האט נאכנישט געקויפט זאל קויפן ביי זיי because it works good. אם אין ידו משגת לקנות נר חנוכה ויין להבדלה נר חנוכה קודם. נר חנוכה קומט פאר הבדלה. פארוואס? זאגט די משנה ברורה, משום פרסומי ניסא עדיף, ס'איז דא א גרויסע מצוה אז מ'גייט מפרסם די נס, דאס איז חשוב'ער ווי הבדלה. ועוד, עיקר מצוות הבדלה ניחא לקיים בתפילה, די עיקר קען מען יוצא זיין ביים דאווענען, ממילא קומט חנוכה לעכט חנוכה ערשט. ו'. מען דארף. מען מוז יא, ביסט גערעכט. האט יוצא געווען די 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 חלק לעצט וואס די וואס האלטן אז עס איז אזוי ווי קיד. קען נישט עסן. יא. אזוי האט מען געזען דא. ס'הייסט אונז נעמען אן אינצווישן איז געשטאנען פריער געשטאנען. right, דארף ער ווארטן פאר מארגן. אויב ער האט נישט פאר מארגן, דעמאלטס קען ער, קען ער שוין יעצט עסן. אויב ער ווייסט אז ביז מארגן וועט אים נישט גארנישט העלפן, קען ער שוין יעצט. יא. okay, so, ווייטער. וואס האט מען געהאלטן, ווי האט מען געהאלטן מיט די באבוב? אומר הבדלה מיושב. וויאזוי זאגט מען הבדלה? מען טוט עס זיצעדיגערהייט, ויש אומרים מעומד ס'דא וואס טוען עס שטייעדיגערהייט זאגט דער רמא, וכן נהג במדינת ישראל מען זאגט עס שטייעדיג, און ביי אסאך ליטווישע, I think I was ביי רבי יאשעוו אמאל, און ער האט דעמאלטס ער געטון זיצעדיגערהייט טאקע, און כ'מיין אסאך ליטווישע טוען אזוי, ווענדט זיך וועם דו רעדסט. קען זיין. ביי קידוש? so איך מיין סיי דאס און סיי קידוש ביום, הא? זיצענדיגערהייט? okay, I don't know. יא, שמעתי מזה. איך קען נישט מיטגעהאלטן היינט, יא. so די, איך מיין אסאך טוען פארקערט. אונז טוען יא אזוי ווי די רמא אבער. אונז טוען יא אזוי ווי די רמא זאגט דא. אונז טוען נישט שטייעדיגערהייט. וכן נהג מדינת עלי אז מ'טוט עס שטייעדיגערהייט. וואס איז לגבי טרינקן? וויאזוי דארף מען טרינקן די די זאך? האב איך געזען דא, ער ברענגט דא לגבי טרינקען, ער ברענגט וויאזוי א מחלוקת דא, זאגט ער לגבי טרינקען, זאגט ער אזוי, מהריל, מהריל, וואס אלי' רבה, מגן אברהם, בקיצור אסאך וואס ברענגען, כף החיים, שולחן ערוך הרב, אז אז די אינו תלמיד חכם לאכול או לשתות מעומד, ממילא דארף ער זיך אוועקזעצן, סא אז טרינקען מוזטו עס טון זיצעדיגערהייט, מוזט דיך אוועק זעצן. אה, כ'הער, דו טענה'סט א גוטע זאך, ברענגט ער דא נאכדעם, איינמאל מאכטס א שקל, דראוי לכל אחד לעשות עצמו כתלמיד חכם בדבר. אזוי שטייט אין גמרא, שלושה דברים איז מתיזין גופו של אדם ואלו הן, אוכל מעומד, שותה מעומד, ושימש מטתו מעומד. די דריי זאכן שוואכט אפ די גוף, ס'נישט טויג נישט. רב פעלים ברענגט ער דא, זאגט אז די עולם איז נישט נזהר אין דעם, ס'איז דא טאקע א עולם, איך פלעג האבן א פעטער, איך פלעג, ער לעבט נאך, ער פלעגט אייביג מאכן טרינקען זיצט שטיידיגעהייט, ער פלעגט עס טון ביי די counter און דארט האט ער געטרינקען, so ער האט א רב פעלים וואס זאגט אז די עולם איז נישט נזהר מיט דעם, אבער גאר אסאך, אבער זיי האבן געהאט געזאגט דא אז מען דארף זאל זיך אוועק זעצן נאכן מאכן הבדלה און טרינקען זיצעדיגעהייט, אפילו אויב איך האלט די מנהג איז אז מען מאכט הבדלה שטיידיגעהייט. okay. איז לאמיר גיין one at a time. די ואוחז היין, מען האלט אן די וויין בימין והדס בשמאל. so, ס'איז דא זענען מקפיד, אז לכאורה אזוי שטייט דא, אז דארפסט האלטן די בשמים בשעת מען מאכט קידוש. ס'איז דא אסאך וואס לאזן די בשמים אויפן טיש, they make הבדלה, און די בשמים איז דא, they pick it only up later ווען מען דארף מאכן. די פשטות לשון איז דא ואוחז היין בימין והדס בשמאל, ומברך על היין, נאכדעם מאכסטו די ברכות, אנדערע ווערטער, א גאנצע צייט האלטסטו ביידע. ושוב נוטל הדס, נאכדעם נעמסטו די הדס בימין, דאס הייסט you switch it, והיין בשמאל, דו טוישסט איבער די וויין מיט די בשמים, אבער ווייטער, דו האלטסט די קידוש א גאנצע צייט אין די הענט. דלא כאסאך וואס לייגן עס יא אראפ. ומברך על הדס, ומחזיר היין לימינו, נאכדעם ענדיגסט מאכן די ברכה אויף די בשמים, לייגסטו צוריק די וויין צוריק אין די רעכטע האנט. אין אנדערע ווערטער, לייגסט נישט אראפ די וויין א גאנצע צייט. right. לאמיר זען, זאגט די הייליגע סעיף קטן כ ז, מיושב, מען מאכט די הבדלה מיושב, מיירי, און מיירי כשמוציא לאחרים ידי חובתן, ועל כן, ער וויל מוציא זיין אנדערע מענטשן, ועל כן, כיוון דאחד פוטר חברו, יש להם כולם לעשות קביעות. דאס הייסט, די סברה פון אז מען דארף מאכן זיצעדיגערהייט איז אזוי, איך וויל מוציא זיין די גאנצע עולם מיט די ברכה פון בורא פרי הגפן, מילא דארף יעדער זיין דא, אז זיצן כאילו צוזאמען, אז די עולם זיצט צוזאמען ווערט אזוי ווי איין חבורה, קען איך מוציא זיין די גאנצע עולם מיט די ברכה. ובמעומד לא הוי קביעות, ויש אומרים, די וואס האלטן אז מען קען שטיין, דכיוון שהיא הלוואת המלך, אין מלווין אלא במעומד, ס'פאסט נישט צו זיצן, מען דארף שטיין, לענין הקביעות סגי, כשמזמנין הכל ועומדים מכוונים כדי לצאת. ס'איז גענוג אז אונז שטייען אלע דא, אונז ווילן אלע יוצא זיין, און ס'פאסט נישט צו זיצן ווייל מ'איז מלווה יעצט די מלך. ס'פיל איז די מתוך שכוון עצמו לצאת ידי ברכת ההבדלה, מהני נמי קביעות זו לצאת ברכת היין. דאס אז איך גיי יוצא זיין די די הבדלה איז די ברכת היין בין איך אויך יוצא. און ס'איז דא אסאך וואס שרייבן אז די גאנצע מחלוקת איז נאר ווען די גאנצע עולם גייט טרינקן. אבער לויט ווי גאר רוב פלעצער מיין איך ווען קיינער טרינקט נישט נאר דער דער וואס מאכט הבדלה. עס פעלט נישט אויס אפילו לויט די ערשטע שיטה האט נישט אויסגעפעלט אז מ'זאל זיך זעצן. וכן נוהגין וואו שטייט וכן נוהגין אז מען שטייט האלט דער רמא ויכן נזל כולן עלמא טוב לברך מיושב כמו בשער קידוש לעיל סימן רש עין א' סעיף י' בהגה. יא. וואס האב איך דא געוואלט זען? דא איז מיין איך א אינטערעסאנטע זאך לגבי די מחלוקת. let's go one more זאך, שוין מיר זען. נאר, I'm sorry, ואוחז היין בימין, מען האלט אן די וויין אין די רעכטע האנט, דכן בכל דבר שמברך עליו צריך לאחזו בימין בשעת הברכה. יעדע זאך וואס מאכט א ברכה דארף מען האלטן די רעכטע האנט. כדלהלן בסימן רו סעיף ד', והיין בשמאל, ואינו מניחו אז מידו, ער לייגט נישט אראפ, משום דכל הברכות של הבדלה מצוה להיות על הכוס, ממילא דארף מען האלטן די כוס פון וויין א גאנצע צייט ביי די בשמים און ביי, וואס? אז מען האלט די כוס? ביי רוב, כ'מיין גאר אסאך פלעצער. כ'האב נאכגעקוקט און ס'שטייט אזוי, ס'איז דא וואס האלטן. ס'איז אראפגעלייגט ביי בשמים? כ'האב געזען אזוי, ביי ביי משה. יא כ'ווייס, אסאך רבי'שע טוען אזוי, I don't know. כ'האב שוין געזען וואס לייגן עס אראפ ביי ביי בשמים. ס'הייסט זיי, אסאך זיי מאכן די ברכה אזוי, אבער זיי לייגן עס שפעטער אראפ ווען ווען מ'דארף שמעקן עס ווערט ער. זיי לייגן עס אראפ בכלל אפילו ווען. right. יא. יא, דאס האב איך אויך געזען. יא, גערעכט. so די ביי, איך האב געזען אזוי, די באר משה ברענגט אז אויב איינער וואס האט נישט, וואס, אויב דו זעסט נישט איינער וואס קען אלע ד' חלקי השולחן ערוך, עפעס אזא שטרענגע what's it called, און ער טוט אזוי, דאס אויב ער, קען אנדערע ווערטער, אויב איז א תלמיד חכם און ער ווייסט וואס ער רעדט, דאס איז בעצם די ווארט, און ער טוט נאך אלץ אזוי, פשט האט ער די, די די מנהג פון זיין זיידעס און זיין באבעס, אבער אויב סתם איינער וואס קען זיין האט נישט גארנישט געלערנט, און ער טוט אזוי, איז פשט איז ער ווייסט נישט, איז אויב ער ווייסט נישט דארף מען טאקע יא האלטען אין די הענט, אין אנדערע ווערטער, if you know it's a clear מנהג דארף מען האלטן טאקע לייגט מען עס אראפ. so און איך האב געטראפן אזוי, ס'איז דא אסאך וואס זענען מוחה אז כאילו ווי שטייט עס אז מען דארף נישט, אבער איך האב עס געטראפן אז ס'שטייט אזוי אין די יעבץ, די סידור היעבץ מיט די ערוך השולחן, די צוויי זאגן אז מען קען יא אראפלייגן די כוס, so ס'איז נישט. ס'איז נישט קיין, אז ס'איז נישט, ער דער ביים משה זאגט כאילו ס'איז נישט דא קיין מקור איז like very שטרענג about it, אבער ס'איז יא דא א מקור, ס'איז דא א יעבץ מיט א ערוך השולחן, יא. very שטארקע יסודות. אויב איינער ווייסט זיין מנהג אזוי דארף ער אזוי טון. יא, ווי אין? סאך פלעצער, יא, סאך. יא, מיין father also had. יא. מברך על הדעת, שטייט דא אז מ'מאכט די ברכה אויף די מניחו ורואה בצפרניו, ער קוקט אויף זיין נעגל, און מברך בורא פרי האש. ער קוקט אויף די נעגל נאכדעם מאכט ער די ברכה. so ס'איז דא משמע ערשט קוקט ער און נאכדעם מאכט ער די ברכה, אזוי איז די לשונות וואס שטייט דא. און ס'איז דא וואס האבן אזוי געטון, אבער איך מיין רוב פלעצער טוט מען נישט אזוי, איך איך האב נאכנישט געזען איינער זאל אזוי טון, איך האב געזען אראפברענגען אז ס'איז דא וואס האבן אזוי געטון, איך מיין די איך האב געזען אזוי שטייט בפירוש אין די פרי מגדים, אזוי ברענגען זיי דא אויפן זייט מיט די גריז מיט די אור לציון מיט אנדערע, ברענגען זיי דא אבער דאס איז very אינטערעסאנט, ער ברענגט דא פון די חזון איש, אינטערעסאנט אז חזון איש זאל אזוי זאגן, ער זאגט בעצם וואלט אזוי שטייט דא, מ'וואלט געדארפט אזוי טוהן, אזוי שטייט פרי מגדים. זאגט ער אבער געזעהן אבער זיין טאטע האט נישט אזוי געטוהן, ממילא איז ער נישט משנה. נו, אסאך מאל הערט מען די מיני ווערטער פון חסידים. מיין טאטע האט אזוי געטוהן, איך ווייס נישט. הער, דו האסט א חזון איש, חזון איש זאגט ער, בעצם וואלט איך געדארפט ערשט קוקן, האט די חשבונות פון א נאבן whatever, האט זיך זיין זייער, האבן זיך זייערע חשבונות. אבער מיין טאטע האט אזוי געטוהן, איך טויש נישט. ואחר כך מחזיר היין לימין וגומר הבדלה, נאכדעם לייגט מען צוריק די וויין צו די רעכטע האנט, און מען ענדיגט הבדלה, אין אנדערע ווערטער מען לאזט נישט אראפ די וויין א גאנצע צייט. שוין נאך איין סעיף, ז'. אפילו שמעו כל בני הבית הבדלה בבית הכנסת, אם נתכוון שלא לצאת מבדילין בבית. יא, דאס איז נוגע'דיגע דין. א מענטש האט געהערט הבדלה, ער קומט אהיים און זיין קינדער האבן נאכנישט געהערט, אדער זיין ווייב האט נאכנישט געהערט, מאכט מען פאר די ווייב אדער פאר די קינדער? שטייט דא אזוי. הע? אה, יא. סאו לאמיר זען וואס די משנה גייט זאגן אזוי, וכל שכן אם יש אחד מן הבית, כל שכן אויב איינער פון די הויז האט נישט געהערט, אפילו קטן שהגיע לחינוך, שלא שמע עדיין הבדלה, האסט א קטן וואס איז זעקס יאר אלט, יכול להבדיל בשבילו. אויב קיינער, יעדער, די גאנצע עולם האט אינזין געהאט נישט יוצא צו זיין, דעמאלטס זיכער קענסטו מאכן. אבער אפילו אז ס'איז דא א קטן וואס איז זעקס זיבן יאר אלט, און ער האט נאכנישט, און ער האט נישט געהערט הבדלה, קענסטו מאכן הבדלה פאר אים, ואף שהוא בעצמו יצא ידי כבר ידי חובתו הבדלה בית הכנסת, כיוון שנתכוון לצאת, כגון שנתכוון לצאת כמו לענין קידוש, ליל בסימן רע"ג סעיף ד, מה שכתבתי לקמן לענין הוציא נשים. דאס להוציא נשים וועט שוין לערנען מארגן אז ס'איז נישט אזוי פשוט, ווייל נשים איז דא אסאך וואס האלטן זענען פטור טאקע בכלל פון הבדלה. דאס הייסט א פרוי קען ערגער ווי א קטן א זכר פון זיבן יאר אלט, זעקס יאר אלט. ס'איז געבליבן אז א קטן קען מען נאכאמאל מאכן הבדלה פאר א קטן וואס איז זעקס זיבן יאר אלט, אם נתכוון שלא לצאת, אויב ער האט אינזין געהאט נישט יוצא צו זיין, כתוב הלבוש דהאידנא מסתמא מתכוון כל אחד מבני הבית שלא לצאת, נארמאל היינט איז געווענליך א מענטש האט אינזין נישט יוצא צו זיין שמבדילין בבית הכנסת, שסומכין הבדלה בבית, דאן פארלאזט זיך אויף די הבדלה וואס מען גייט הערן, והוה ליה כלא הבדילה כלל ולא נפיק בה. תלמידי חכמים אין סומכין על הבדלה של בית הכנסת, תלמידי חכמים זענען מבדילים בביתם כדי שיוכל להוציא בני ביתם. right, זייער פרויען, זייער קינדער, זיי האבן דעם כן ראוי לכל אדם לנהוג. כזה המגן אברהם, אם נתכוון לצאת ברכת הבדלה, אויב האט יא אינזין יוצא זיין, אף על פי שלא נתכוון לברכת פרי הגפן, כל מקום יוצא ידי הבדלה. ס'הייסט זייער אסאך מאל איז דא מענטשן וואס הערן נישט אויס די הנה, יא? די טאטע מאכט הנה קל שיפתח און די חברה לויפן נאך ארום און אה! ער קומט זיך נאך אן, איז ער יוצא. די שאלה איז נאר בורא פרי הגפן שטייט דא א חידוש, אף על פי שנתכוון לברכת בורא פרי הגפן מכל מקום יוצא ידי הבדלה, די ברכת המבדיל היא העיקר, אלא שאסור לטעום מהיין אלא אם כן יברך בורא פרי הגפן, אז בורא פרי הגפן איז אויך נישט די עיקר. so וואס האט מען געהאט געלערנט דא די לעצטע סעיף איז בעצם יא צוויי וויכטיגע זאכן, סיי אז א בורא פרי הגפן אויב א מענטש האט נישט יוצא געהערט די גאנצע בורא פרי הגפן האט נישט אינזין געהאט יוצא צו זיין איז good to go, די עיקר איז די מבדיל און מען הערט, די עיקר איז מען דארף הערן די לעצטע המבדיל, און אויך אז א קטן קען אז מען קען מאכן הבדלה פאר א קטן. וואס אויב איינער וויל מאכן א תנאי? איך מיין ס'הערט זיך אסאך מאל אזא פאל, יא? א מענטש האט נישט קיין נערוון אדער ס'איז א headache צו מאכן הבדלה, איך ווייס ער איז ביים רעבינ'ס טיש, איך whatever אדער any type of חשבון, און ער איז ערגעץ און ער טראכט איך וואלט געוואלט יעצט יוצא זיין, אבער אויב כ'וועל אהיימקומען וועל איך האבן א פראבלעם, מיין ווייב האט נישט יוצא געווען, זי וועט מיך איך ווייס נישט וואס טון, זיך רעגן אויף מיר. סאו איך גראדע זאג אייביג פאר מיין ווייב, anyway anybody that makes הבדלה, בעט איך ברחמים הער אים אויס, הער אים אויס און זיי מיר יוצא. נאכדעם וועט מען שוין רעדן וועגן נאכדעם. ערשט יו נאו וואס דו קענסט פרוביר יוצא זיין, ווארט נישט פאר קיינעם. ווארט נישט פאר מיך, ווארט נישט פאר קיינעם. שוין. אבער וואס אויב let's say יענער ווייסט נישט, איז דא אסאך וואס שרייבן אז דו קענסט מאכן א תנאי, דו קענסט טון אזוי ווי אסאך זאכן א תנאי. דו הערסט מיט א תנאי אז אויב דיין ווייב האט געהערט און זי האט נישט דארפן, ביסטו יעצט יוצא, און אויב נישט ביסטו נישט יוצא און עס מאכן שפעטער, ס'העלפט. הא? יא, ס'איז ווער אינטערעסאנט. וועם האב איך עס געזען? כ'האב, הא? יא. ס'איז ווער אינטערעסאנט אז ס'העלפט. ווער איז דאס געווען? ציווי שואל ומשיב איז א fine Jew. און אזוי זאגט די צלח, חזון נחום איז די טשעבינער רב'ס ברודער, דאכט זיך. תשובות מחזה אברהם, מעט מים איגרא, בקיצור א גאנצע ליסט אז ס'העלפט. very big חידוש, א very, איך מיין ס'קומט אסאך מאל צו נוצן אזא זאך. okay. okay זייער גוט א גרויסן שכוח. און בזכות שמירת שבת כהלכתו זאל מען זוכה זיין אלע געשמאקע ברכות.